Tip phi ma hadooh ni ka sngi leh ki thaw ki chongdai ha Iawmusiang wa rim ma. La jooh lai chem kini wa dep kawa u EM in charge yong ka market. Heiwa da ong kiwa heipor wa chwa u slia em ki 600 tam ki dukan. Kattæ wan em ki 300 tam 400. Tæ mut ki da maham kini wa dep wa toh wa lada jia wym ye u pyndap ya kitai ki 600 ngut kiwa da duh dukan hei por wa slia. Tæ mut ye ki u lai wat cha court. Tæ hajrong yong i tæ em i wan iwa ong phi neibhah wa katkam ka plan hi kawa da yoh i, kam che kawa toh wa ym ye ki accommodate ya waroh, pyndap ya waroh kitai kiwa da duh dukan hei por. Ym phær kata waroh kam ong u MLA yong ka Jowai tu. In dep chu building, dep ka hand over to District Council. Lada em ka wan additional proposal District Council u examine ni. Ym em problem kata ni, ba i wan ym ju yoh kam kwah, hana i u pyrchang pynyoh kam kwah. Tæ mynta u suk ong myntu sa yes ni no. Neibhah kata ka property kam ong ma Waila tu toh yong District Council. In dep chi katkam ka original DPR, yow hand over chi ki. Tæ ba em ki plus minus lapse se ran de tu, yow work out ni, ym phær itu. Yung ludi. Neibhah project still under progress. Waroh da em hapoh ka plan. Tæ em ka wan ka jingthmu expand ya ka building. Pa daw pa i, in pyndep cha ka first phase ku da katkam ku da original DPR. If necessary, we'll go ahead, no problem with that. Kam ka ju kam ka tip i neibhah yow ki tæ ka yaw toh yong ka District Council. Tæ i ka kamram yong i kam ka tip i kat wa da yoh da sah teiñ ko. Tæ manda dep u chna tæ u hand over cha ka District Council. Tæ o kat iwa ye wa lai ha katæ ka yong i, i da pyrchang i u extend em ka floor ko wa da ka tin leh da pyrchang chna da ka slab. Khnang yow dang ye chuh chuh accommodate kat wa ye wa lah. Tang hynrei sñiawthooh ki ymtoh ha ka level ka yong i wow klam neibhah sñiawthooh katæ toh ka property yong ka District Council. Hynrei i than kam nga ka u e khublei ya u Chief Minister, ya u Deputy Chief Minister wa chimkhia ya kani ka kam. Ha ka jingyalam ka yong ki yoh i ka sanction. Bad sñiawkmen u yoh ka kam than man ka ko phet ko ye u pyndep hapoh i por. Tæ i won i won ho kam ki paidbah yong i yong nongchong chnong pyrchang i kat wa ye wa lah kam u Deputy Chief Minister.